Паян пӗтӗм тӗнчере театр кунӗ. Ӑна 1961 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл сцена ӑстисен кӑна мар, мӗнпур куракан уявӗ. Чӑваш Енре халӗ профессиллӗ ултӑ театр. Кашнин кун-ҫулӗ кӑсӑк та пуян. Чи асли Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗ. Пӗлтӗр вӑл 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Темӗнле йывӑр тапхӑрта та чӑваш театрӗ яланах халӑхпа пӗрле пулнӑ. Тӗрлӗ фестиваль-конкурса хутшӑнса нумай сумлӑ наградӑна тивӗҫнӗ. Сцена ӑстисен ячӗсене пӗлмен чӑваш ҫук та пулӗ. СССР халӑх артисчӗсем Валерий Яковлевпа Вера Кузьмина «Ылтӑн маска» премие те илнӗ. 95 ҫула ҫитнӗ Вера Кузьминична паян та куракансене савӑнтарать. Хамӑр театршӑн савӑнатӑп. Халӑх мӗнле ырӑ кӑмӑлпа, алӑ ҫупса, хавхаланса кӗтсе илет. Ҫав нихҫан та ан ҫухалтӑрччӗ. Яланах пирӗн театра халӑх юраттӑр, халӑх ҫӳретӗр, йышлӑ. А эпир ҫав чӑваш халӑхшӗн мӗн вӑй ҫитнӗ таран тӑрӑшӑпӑр. Вырӑс драма театрӗ те тепӗр 3 ҫултан 100 ҫул тултарнине уявлӗ. Вӑл та куракана тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Кашни сезонтах артистсем 5 премьерӑран кая мар хатӗрлеҫҫӗ. Час-часах урӑх регионти ҫамрӑк режиссерсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр Дон Негро пьеси тӑрӑх лартнӑ «Тайна семьи Рейвенскрофт» спектакле куракансем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Нумай пулмасть вара Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе «Учитель танцев» камите сцена ҫине кӑларчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ӗҫтешӗсенчен кӑшт кӗҫӗнрех пулин те пӗлтӗр вӑл 85-е ҫитрӗ, ячӗ-сумӗпе ҫавнашкалах аслӑ. Театрӑн никӗсӗ шутланатпӑр. Пире ӳпкелемеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп ҫамрӑксем. Мӗншӗн тесен эпир вӗсене япӑх театр парса хӑварман, ятлӑ-сумлӑ театр. «Сансӑр пурнӑҫ ҫук» спектакльпе Ҫеҫпӗл Мишшин лауреат ятне илтӗмӗр, премине илтӗмӗр. Халӑхсен туслӑх орденне илме те тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Нумай ҫул килсӗр пурӑннӑ ҫамрӑксен театрӗн халӗ хӑйӗн ҫурчӗ пур. Ун шӑпине йӗрлекен ҫулӗ пулчӗ тумхахлӑ кӗнеке те пичетленсе тухрӗ. Театр социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсемпе те ӗҫлет. 2016 ҫултанпа кунта наци спектаклӗсен «Сказочная палитра» фестивальне ирттереҫҫӗ. Ӑна ачасемпе ҫамрӑксене тӑван чӗлхене тата культурӑна хисеплеме вӗрентес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те кашни ҫулах урӑх регионти ӗҫтешӗсене «Карусель сказок» фестивале йыхравлать. Пӗчӗк кураканӗпе артистсем театрта кӑна мар, килӗнче, больницӑра е реабилитаци центрӗсенче те тӗл пулаҫҫӗ. Пирӗн театрта ҫавӑн пек урӑх хуласенчи фестивальсене хутшӑнать. Пӗр-пӗринпе паллашни, пӗр-пӗрне курни питӗ пысӑк усӑ кӳрет тесе каласшӑн. Оперӑпа балет театрӗн те мӑнаҫланмалли пайтах. Кунта Максим Михайлов ячӗллӗ опера тата балет фестивалӗсем йӗркелеҫҫӗ. Иккӗшӗ те тӗнче шайӗнче иртекенскерсем. Пӗлтӗр театр куракана «Аттила. Рождение легенды» балетпа паллаштарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑскер тӗнче шайӗнчи премьера пулчӗ. Халӑх кӑмӑлне тивӗҫтерес, ӑна театра илӗртес тесе артистсемпе режиссерсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем, премьерӑсем кӑлараҫҫӗ. Хальтерех йӗркеленнӗ Камерный тата Станиславский точка ком театрсем те хӑйсен кураканне тупнӑ та ӗнтӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх паян театр кунӗ республикӑра Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетеҫҫӗ. Унта чи лайӑх спектакль, режиссер, артист тата ытти номинацире ҫӗнтернисене чыслӗҫ. Уяв ҫамрӑксен театрӗнче 17 сехетре пуҫланать.